بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана шиӀа кхетам, шиӀа мазхӀаб Нохчийчоь чу я, Нохчийчоь кийча юй и тӀелаца. Тахана нохчийн халкъ кийча буй шиӀа кхетам тӀелаца? И хеттар. Дуьххьара видеообращение, цул тӀаьхьа йолу Ӏарбийн маттахь йолу обращение, юха цул тӀаьхьа 6 минутан дина долу нохчийн къамел, цунах лаьцна сразу шайн маттахь чубаха болабелли нах, шайн ваша ву боху шиӀа кхетам тӀелаца Нохчийчохь, Нохчийчоь чохь Ӏаш волу кӀанто, шайн ваша ву боху шиӀа кхетам тӀелаца. Кхин гучудала доладелла кхин хӀуманаш. ТӀаккха цхьаццаболчара боху, суна уллехь болу нах, Джаъфар, хуьлийла дац боху нохчаша шиӀа кхетам тӀелаца. Нохчаша цкъа а сахьабешна, пайхамарийн чохь болчарна, пайхамарийн зудчунна неӀалт хьежор яц боху. Акхарна вай нохчийн халкъана, вай тахана нохчийн цхьаццаболу нахана хӀун метта, цхьана буьйсанна, цхьана сахьтехь шиӀа молла, шиӀа хьехархо хьуна хьалха хьан хиъна, эцу моментехь хьайга дӀавуьло, сахьабешна неӀалт хьежий эр ду метта. И иштта ца болу уьш, иштта ца хуьлу и хӀума. Уьш шина шарахь, кхоанна шарахь эр бу хьуна дац, сахьабешна хӀума ма ала бохуш. Тхо цӀена шиӀачаш дуй, тхо шиӀачаш юккъехь и хӀума да дац ю бохуш. ТӀаккха кхано цхьа ши, кхо шо долчу хенахь, хьо хьайн айхьа самаволчу хенахь, хьайна тидойчу хенахь, хьо хьайн цхьана юккъехь хуьлу неӀалт хьежош. ХӀинца дуьххьара дина долу хеттар тӀедойду вай, Нохчийчоь кийча юй шиӀа тӀелаца. Тахана цӀахь долу Ӏедало Нохчийчоь кечйиний и шиӀа чехь яккха. Вай кеста тхо шарахь хилла сурташ дийца вай сиха. Дукха а йоцуша, и цхьа мас Ӏовдал, газ, гезари, цӀера ара а бевлла, Ӏиракъе а бахана, цхьа Казназани боху, мунда йолчу бахана, цигахь хьаж хӀоттийра цара, цунна тӀарикъат тӀе а лоцуш, шайн куртах урс деттийча. И сурт дагадогӀу шуна гинарг. Цига бахана, церан кортош тӀе и шаьлтанаш етташ, цара и тӀарикъат тӀе а лоцуш. Ткъа цул тӀаьхьа хилларг дийца вай хӀинца. Юха цӀа бехкира уьш. И царна хьалха йолу и газ юй, и Адам кӀант юй, хӀун юй. И хӀума Нохчийчоь чохь цӀа вахчу хенахь, вуно везвина тӀелийцира цхьаццаболчара. Дукхахболчара, цхьаццаболчара везвина тӀе чу кхайкхаш, цунах бетта а луш, цунах хьакха а луш, цунна тӀе куьйгаш хьоькхуш. Цо шайн куьйга тӀе муш бихкира, и муш ша нахана тӀе чекхбоккхуш, ша цуьнгара тӀарикъат тӀелаца, цуьнгара беркат даккха, цуьнгара пурба даккха, чу кхайкхаш, гулламаш беш чу кхайкхира и. И дуьххьара сурт ду, и бохург ду хьуна. Цхьаццаболу пекъара наха тӀехь бисина кхетамца и сурта церан корта тӀе шаьлтанаш еттара, церан даго, корта ойлано тӀелийцира и. Хийра ца хийтира царна и. Царна и хийра муха хетар ду? Иза и ойланаша, цунах Ӏарбойн маттахь хӀартакъа олу цунах. ХӀартакъа бохург доцург, цхьа кхечу дине чохь долу, Ӏилма дийцуш долу хӀуманаш дуй, и велларг юхавогӀур вуй, веллачо хьуна беркат дийр дуй, зерато хьуна дезал лелийтур дуй, и цхьана 100 шо хьалха, цхьана вали хала Ӏаца тӀехь боьлхуш, цхьана кашана тӀехь боьлхуш, цхьа хьинедарг цхьа вали ву боху, цхьа масех 100 шо хьалха дийна, и дийна ву боху, и лелаш ву боху, и цӀа вогӀур ву, и къамелаша, и халкъ кечдеш ду цара, и хӀуъа цхьа Ӏовдал хӀума, и Адам, и кӀант, и хӀуманаша безбен лелабе дац. И цхьа сурт дара шуна. ШолгӀа сурта Рамзана, Владимир Путин Рамзан, цо иштта тӀекхайкхи шайна. ТӀаккха дискузи хилийта чохь. ТӀаккха и ша долу гӀуллакхана цхьаццаболчарна хӀун метти, Рамзано уьш ша сийца бен хьабалийна. Уьш ша сийсаз бан я гучубаха сацабе царна де деззарг де аьлла хьабалийна метта цхьаццаболчарна, пекъара нахана. Аса ма-веллачунна дика кхеташ вара. Уьш царна рекламе бойзийта хьабалийнера уьш. Царна чохь хилла йолу дискузи, вай чохь дукха сурташ дара, хила хуьлуш дац, къайлаха сурташ дац, цхьа дуьххьара хьаьжчу хенахь гур дацара хьуна уьш. Милла нохчо тага цӀахь хьавалийчу хенахь, эца мафионераш бу и Делан мостагӀий. И Аль Капоне бу и Рамзан Кадыров. Цо цхьа а хьавалийчу хенахь, и чохь муха дӀахӀиттина хуьлу вайн гу-кх, кхераш хуьлу-кх. Уьш хӀу къиза нах юй хууш, шайна, шайн вийр буй хууш, шайн нагахь санна вуьйш ца хилахь, шайн сий тӀе къевдур буй хууш, цхьа чӀогӀа корта ваъ хьата Ӏийний, цхьа кхоьруш хуьлу, гуш бу-кх вайна цхьа муха дӀахӀиттош бу уьш. Именно и лорд бохуш ерг юй. Цо, машааллах, ма чӀогӀа къонах ву хаьий шуна лорд. Ма чӀогӀа зударий эшина цо. Наной ма чӀогӀа белхийна цо, дац, хьабалой, баьхказа балийташ, дац, чӀогӀа къонах ву и. Толамаш бохуш бу цо, дац. Къаьсткаш де ца делларг деш ду лордо, дац. А хӀара хӀума, и цӀийца яла суна цу цуми хӀу яра, и цӀа адамий кӀант хӀума яц суна, и ци Ӏиракъе вахана шайн корта шалта титинарг Рамзан хьавайна хилларг. И чохь муха дӀахӀиттина вара, и гирий шуна? Иштта дӀахӀиттина, дац, вела а вуьйлуш, реза а воцуш, вела дага а догӀуш. Цхьаммо и чохь цунга хьайн корта вахьтахь бей, чӀийча-бийча бохуш, шайн деш долу даккхий къамелаш ца дира. Сийсаза вела цхьа цунах приходаш хӀиттира цара цхьа зама, амма кхерамаш тийсаш, чийх ца вира цара. И цхьаъ дара хьуна. ТӀаккха цунах хӀун сурт хӀотту хьуна корта чу? Мила ву цунна тӀехьа? Хьан чӀагӀвеш ву и? И хьан там бина цунна дац хьуна хӀумма хур дац аьлла. И цхьаъ ду. ШолгӀа, и ша йолу положение олу еш, и ша долу хьала, и ша долу гӀуллакх, цу чохь цхьа суна хьахетарехь, Аллаху аӀлам, нийса хила мега, нийса хила ца мега, и чохь и ши хӀума дӀаала бен дацара-кх и гӀуллакх ша дерг. Уггар хьалха цо и чохь аьлларг хӀун дара Рамзанас, и мунда ю иза Ӏиракъехь йолу, и Казнасани бохуш йолу. Цо иза дӀа а ца теттира, цо иза охьа а ца тесира цо и. Цо и харц ца ваккхий, цо и бакъ ваккхий, цо и бакъ къобал ви цо и. Доказательств шуна тӀе. Иза Ӏилма долуш а ву, иза ваийтина а ву, хьан ваийтина ву, я Контхьаьжа ваийтина ву, я дера ваийтина ву, амма Ӏиракъе ваийтина ву боху и. Иза цунна тӀарикъа, иза Ӏиракъехь ю боху. Тхуна эшаш яц и боху. Къобал ви цо и. И мунда ю ца баха цо, и Ӏовдал ю ца баха цо, и пичча бечу лелаш ву ца боху цо, нах ле, аха. Ӏилма долуш ву элира цо и. Ваийтина ву бахара цо и. Иза дика стаг ву бахара цо, иза вали ву бахара цо, Ӏиракъехь ву элира цо и. Ну, тхуна вац аьлла. ШолгӀа дерг, Контхьаьжа Дала шайн Къуръан чохь, пайхамарийн хьадисаш чухула, вайн ма-хаъара тера, Дала Ӏилма доссош, Къуръан доссош, къамел дечу хенахь, пайхамараш, анбияаш, ар-русул вал анбия, пайхамар, Дала ваийтина волу, билгина волу стага, хьахийна волу стаге дина къамел ду. Чудоссийна Ӏилма ду, вахьи боху цунах, Делегара вахьи дина, вахьи. Иза шинне бен, анбияашна, русулашна бен дина дац и. Ахь кхечу стагана и дина бахий, ахь я и пайхамар вуьйш ву, я и расул вуьйш ву ахь. Я и пайхамар ву баха ахь, я расул ву баха ахь. ТӀаккха церан дийцарехь, Контхьаьжа я доьшуш ца хилла, я Ӏарбойн мотт хууш ца хилла. ТӀаккха цуьнгахь долу Ӏилма Дала цунна чудоссийна боху цара и. ХӀета и цара дийцарехь, я пайхамар ву боху цара, я расул ву боху цара. И дӀакхайкхий цара чохь, и ши хӀума ду шуна. И мунда къобалйий цара? Цо диттина долу шалтанаш Ӏовдалло ю бохуш, цхьана агӀор Ӏовдал ю олу цара и, цхьана агӀор и стаг вали ву боху цара. ХӀун ала гӀерташ ву тӀаккха? Ма хӀун и урсаш деттийча реза валахь, и Ӏилма долуш вац, и Ӏовдал хӀума ю, я и деш стаг вац. И ши хӀума кхайкхий цара чохь. ДӀабахий уьш, чекхдели гӀуллакх, чу ца бехкий, царна хӀумма ца дий, кхечу нахана деш долу хӀуманаш дуй цара, кхечу нахана деш долу къизаллаш ца лелий цара. Юха цул тӀаьхьа хан ялале, цхьана машен чу хайжина, цхьана дӀабоьдуш, шайн садоӀуш, дӀакхоьхьуш, гайтийти цара шайн тоба ярий цига баханарш. ХӀинца цул тӀаьхьа хилларг. 30 стаг нохчо, Нохчийчуьра Ӏиракъе бахара. И стаг волчу. Дезал дезаш верг, цунна тӀарикъат тӀелаьцнаш верг, и волчу хьаьжа хӀотто гӀерташ верг, 30 стаг цига ваха а вахана хьабехкий. И шолгӀа ду. КхоалгӀа дерг, вай укхул хьалха ма дийцарехь, Хаси-Юьртахь кхоъ маьждиг ду шиӀийчун дина. Вай тахана мила ю тӀарикъа, мила ю мазхӀаб, милаш бу дин бусулбехь, дин бусулба цӀерах шайн тӀе урсаш детташ, шайн цӀий Ӏанош лелаш, уггар чӀогӀа. ШиӀаташ бу, цхьацца болу суфиш бу. ХӀокху иштта урс чоккхий, шайна тӀе мушнаш бехкий, шайна тӀе мушнаш бетташ, цхьацца болу суфиш бу, массо а боцуш, дукха ша верриг шиӀи ву хьуна. Мел чӀогӀа тера бохуш болуш. ШиӀаташ шайн Хьусейни кӀант хьавогӀур боху цара, шайн имам ал-Махди, шайн имам ал-Итна Ӏашари, шайн имам хьавогӀур боху цара, суфиш шайн авлияш хьавогӀур боху цара. Акхара авлияш лоцу, Хьусейн, Ӏали, Фатима, Захра, уьш барш шайн авлияш эла меттана дӀахӀотто цара, акхара шайн авлияш латто цара. Пайхамарал хьалха, пайхамар зама тӀе дахле, Делан салам маршалла хуьлда цунна, хӀетта кхоалгӀа дерг хӀун ду, хӀинца и маьждиг хилар ду, нохчаш и тӀе корта тӀе хӀума еттар, декъа тӀехь чов яккхара, корто тӀелоцуш ду цара. ХӀинца 2008 шарахь дийна, 2006 шарахь дийна, хьайогӀуш хӀинцалца 2017 шарана, чохь лелош йолу политик, систем, программ, и нах телхоший, динах боккхуший, ширке боккхуший, Ӏовдал боккхуший телхош бу цара цӀахь. Маьждигаш дӀадолийна цара Нохчийчоь. Хаси-Юртахь, Нохчийчоь. Хаси-Юрт аша хенахь, Нохчийчоь ю и да мукъалахь. Цигахь маьждигаш ду диненца. ХӀинца жайнаш ду Нохчийчоь чохь декъаш. ХӀинца шиӀи кхетам ярже, барж бе, шиӀа кхетам чохь, Нохчийчоь чохь барж бе жайнаш ду, кхеташ ду Нохчийчоь чохь даржош. ХӀетта и дола делла и гӀуллакх. ТӀаккха ахь хаттахь тахана, мила ву тахана Нохчийчоь чохь, милаш бу, хӀун тоба ю тахана кийча Нохчийчоь чохь, шиӀа кхетаман дуьхьало е? Мила ву шиӀа дуьхьало е волуш верг Нохчийчоь чохь? ТӀулгах хӀоьтталуш верг? Я цхьа эзар шарахь цхьа дин ву вали юхавогӀур ву бохуш верг? Я белла нахегара сагӀа дегӀаш, белла нахегара ризкъ дегӀаш, белла нахегара доьзал дегӀаш волчой? Я шиӀашна дуьхьало муха йийр йолуш ву цара? Уьш шиӀа хьабевлина, шиӀа улле а хӀоттина Сирехь цара цхьаьна-цхьаьна вежарий санна тӀом беш хилча. Тахана Нохчийчоь цӀарах волу муфти ю бохуш ерг Сире а вахана, Делан мостагӀа, бусулба нах дийнахь, бусахь байиш багош волчун Башшар ал-Асад боху и дена неӀалт соттийла цунна, царна, и царна улле а вахана, и баркате а, и къобал веш, цунна гӀуллакх баркате а деш, цунна улле а хӀоттина суьрташ дохуш, кхин цхьа а Делах, къомах, цхьанне бусулба умматах эхь ца хеташ суьрташ дахса хьайиъна хӀума ю и. Дог ца лозуш дац. Иза гӀазкхаша шайн къоман тӀехь динарг дицделла. И цунна дицделла бохург да дац, и цунна гина а дац. Уьш и нохчий боху хӀума салихӀий къоман хилар бохург хуьлийла дац. И делхьара цхьанне агӀор иза нохчаш мукъана кара а вина, и салихӀ бохург юй, цунна да валахь, ворхӀе деда валахь, милла валахь, и нохчашна кара а вина, тӀелаца кхаббехьара дийр дацара цо и хӀума. Нохчий хиларх, бусулба хиларх дийцаш дац хьуна вай. Сире а вахана, иза Башшарна улле а хӀоттина, тахана баркате а деш, къобал веш, цунна гӀазот деш, сийлахь веш, са схьавогӀуш ву. ТӀаккха хӀара ву шиӀашна дуьхьал ван волуш верг. Хьо цхьана маттахь цаьрца дакъа лоцуш тӀом беш ву, хьо цхьана маттахь царна дуьхьало еш ву. Хьо мунда ю? Хьайн дийш долу къамелах хьо хеза, хезий алахь. Ахь чу хӀунда бича бац шиӀа Нохчийчоь чу? Собар де. Ахь Нохчийчу хӀунда бича бац шиӀа? Уьш хӀунда? Уьш харц бу бохий ахь? Уьш нийса бац бохий ахь? ТӀаккха хьо цаьрга хьавал тӀом беш ма вуй хьо? Тахана нохчий, ас хӀинца видео чу кхоьссина ю хьуна Instagram чохьа, YouTube чохьа. Тахана аш бусулба ю бохуш йолу, тӀемало ю бохуш йолу, яхийтина йолу жӀаьлеш юй Делан мостагӀий, аша яхийтина йолу Делан мостагӀий, нохчий ю бохуш ерш. Ширехь, шиӀачун уллехьа, я Хьусайн аьлла. Иза я Хьусайн бохург ахьа ширк деш ду ахь. Я Хьусайн бохург ахь кхайкхош ву Делан меттана. Цуьнан байракх кӀелахь нохчий бу-кх халкъбуьйлуш. ШиӀачу улле а бевлина. И чохь сунний бераш дайъаш барчара. ХӀай таханлерчу дийнахь ас хӀинца хьан кхоччу. ХӀара ас хӀинца эдаш стаг цхьа зима, гӀуллакх юккъера гена дуй. И кеста видео гира шуна, и латвахьа а виллина, варзан жӀовций а, бусулба таг даьӀахкаш кегийш. ГӀазкхаш бу уьш. И хӀума деш берш. Тахана гӀазкхийн организацеший, цхьацца йолу журналисташий, цхьацца йолу веб-сайташ чохьа, Америкин веб-сайташ чохьа, Делиграфи, Мелиграфи, Вашингтон Пост чохь цара цхьа хӀуманаш язъеш ю, уьш гӀазкхаш бац, уьш нохчий бу бохуш. Маршо радиос билгалдаьккхира шуна, цунах лаьцна къамел дира Маршо радиос. Салихь, Талихь, хьо мунда, къонах юй хьо? Адам, хьо таг юй? Ши хӀума йий шу? Ас цхьа жима хьалха къамел дира-кх, кхахьпа боху дош а, Ӏарбой дош ду бахара ас и. И кхахьпа дош а тоххара заманахьа Ӏарбойша кхахьба олуш хилла цара. И те хӀума юй, бӀаьрга чохь сий доцуш, юьхь чохь эхь доцуш, божарий хьалха дуьхьал да а хӀотта, я дуьхьал бераш хилла, йоӀарий, зударий бераш а, те хӀума, цунах кхахьпа олуш хилла уьш. Юха зама хийцалчу хенахьа, и кхахьпааший, вовшо юккъахь хьакамаший, вовшо юккъахьа Ӏедалший, я баккхий нах вовшо юккъахь дов долчу хенахьа, и кхахьпа хьа а далой, цунна кара сомло я вовшашна тӀехьечу хилла цара багале етийта. Кхано тӀехь зама хийцалчу хенахь, хьакамаший, политик юккъе бабо и кхахьпеш. Цара и кхахьпеш хьа а далош, шайн налогаший, шайн рекламаший, шайн политик чекхъяккхийта, цара и кхахьпеш хьа далош хилла цара. Ахча а ло я, и арахь багале яйта, дӀахецийта. Юха кхано тӀехь зама хийцалчу хенахь, божарий ю бохуш йолу хӀуманашна, иза кхахьпеший гӀуллакх хуьлуш гичу хенахь, царна кара сом йолуш хилчу хенахь, царна юккъе а ховчина, церан дакъа лоцуш, церан болх тӀелийцира цара шайн сом ялийта. Шу санна йолу хӀуманаш ю шу, шу кхахьпеш ду шу. Шун кара хӀума елчхьана, шу къамел дийр ду шу. И именно, и Шахидов боху, и Адам боху, хьо кхахьпа ду, нагӀос, кхетий хьо? Муха кхахьпа ду хаьий хьуна хьо? Ахь тахана Дела вавац эр ду-кх, хьуна кара ахча лахь дац. Дела вавац боху къамел дан кийча ю-кх хьо хӀума. Хьо цхьа жима кара ахча делчхьана хьо. Тахана Сире бахийтина, шиӀа юккъе бовлийтина, бусулба сунна нах байийта къобалдина хӀума ю-кх хьо. Хьо тахана ас хӀинца цхьа хӀума боху хьуна хьайга. Цхьа хеттар ду хьуна, хьан да мукъалахь юьхь яккхийр хир ду хьан и. Хьо къонах таг валахьа, хьой я и цхьа шолгӀа долу кхахьпий и Салихь бохург, шиъ э да а хӀоттий. И бусулба таг кагвинарг иза латтахь, уьш гӀазкхий бу алий, дагазат дай билгалдаккхахь. Я тахана шу шеф вуй, и махка да валахь нагахь санна шайн ма боху цо. И гӀазкхийш милаш бу хьажийтай, уьш тӀе а кхайкхий гучубахийтай, нах хьалха дӀахӀуттабайта. Нохчийн цӀар тӀе дӀадераш ду лайри. Нохчаш дина бохуш дийш ду хӀинца. Аша бахийтина болу нохчий буй, церах царна бахьана хила, хӀинца ша шайн цӀена а луш, и нохчаш дина бохуш дийш ду цара. Хьалха довла. Аша и дой, кхахьпаш ду-кх шу тӀаккха. Цундела Нохчийчоь кийча ю шиӀа мазхаб, шиӀа кхетам тӀелаца. И Ясир аль-Хьабиб бохуш шиӀи цхьа хӀума ю. Цо цхьа шо хьалха дӀа а хӀиттина, Нохчийчоь шиӀа хилахь, уьш терроризм юккъе, ваххабистик юккъе гӀур болуш бабац хьуна. ХӀинца ваххаби цара муха чӀагӀдина цара? Муха кхоьллина цара и ваххаби? Таханлерчу дийнахь цец ма дойла уьш хӀинца. И цӀахь йолу кхахьпеш дуй хӀинца, и ахча а луй, я хӀуъа къамел дийр долуш лелаш барш. Цаьрга дийцийта долуш ду шуна. О, собар делаш, шиӀаш ца хилла вай ма маттсан. Ваххабиш хилла уьш бехбеш берш. Ваххабиш хилла уьш кегош хилларш бекъар. Цара ца дина долу къамелаш ваххабеш деш хилла. ШиӀаш цӀенна хилла шуна бохуш, и цара и къамел до я ца до хьажалаш. Вай жуьгтиш чу балийна ахь. Жуьгтийн зал хӀоттийна церан маӀбад йина ахь, маӀбад, церан Ӏибадат дан метта зал хӀоттийна ахь. Жуьгтишна дийнахь, бусахь, палестинхойш, шу и пӀелгаш тӀе хӀуманаш эхкийна, шу бусулба бохуш яра шу хӀуманаш. Шу динах болу вежарий Палестинехь динахь, дийнахь, буьйсанна, массо а хенахь Ӏохьуш багош бу цара. Царна Ӏибадат маӀбад, Ӏибадат де маӀбад зал йина аша. ХӀокху динан Ӏаламе гу боху аша, хӀорш маршонах бу, царна Ӏибадат де меттиг хилийта еза аьлла. И яй еза царна, хӀунда вай гӀазкхий законехь царна яй ма еза и боху. Вай тӀаккха гӀазкхий законехь шиӀа ма магийтий цара тӀаккха. Цара Хаси-Юртахь ма магийтина и. Хьуна хьайн хӀун ю метта цара, Нохчийчоь цара йистах йоккхур ю метта хьуна, чӀийчӀа. Цундела нах ларлуш хила дезаш ду вай, кийча хила дезаш ду вай, тахана онда буьрса тӀом бан безаш бу вай, онда болх бан безаш бу вай тахана, цӀахь долу нохчийн халкъ кӀелхьардаккха. Царна тӀехь инзаре, вуно кхераме, опасный тӀом беш бу цара. Герзийн тӀом бац шуна. Кхетам. Кхетам, Ӏакъида тӀом цӀахь беш берг. Миллиардашкахь ахча дуй, цара лелош ду шуна тахана, бас нохчийн динах баккха. Нохчийн динехь мел бу, иза Березовскийн дайна. Цхьа нохчийн бер дин мел ду гӀазкхий даимна Россия кхераме чохь латтийла шуна. Цхьа нохчийн бер дин мел ду, гӀазкхий махка кхерам чохь латтар болуш бу шуна. А цундела уьш динах болий, ШиӀаташ хуьлий, тӀаккха тахана Иран маре яхча санна, маре гӀур ду. Вай уже далла хӀинца, амма таханлерчу дийнахь цӀахь йолу Ӏедал ду хӀинца царна гора бахана барш. Халкъ дац, халкъ реза бац цӀахь. Амма уьш шайн кхетам чуьра бовлий, тӀаккха кхана вай зудабераша цхьана баттана, шина баттана маре бигий, иза шиӀиташ лелош долу и мутӀа маре бенге долаллачу хенахь хала ма хетийтира шайна. АллахӀ везан Дела Ӏалаш дойла вай тахана да мукъалахь, хӀинца гулламаш бу вай, хӀинца цо кеста салхан бара цхьаъ, да мукъалахь кхин цхьа шу де далуш ду хӀинца, вай хьехархой, вай тавхьид боху кхетам хьалха бовлучара юкъахь да мукъалахь хӀинца зӀе тосуша, цхьа тоба, цхьаний, цхьа доло долуш гӀуллакх ду вай да мукъалахь. ШиӀин дихьалий, суфин дихьалий бохуш хӀума ма далац цу юкъахь. Динийн тӀом бац иза юкъахь. Кхетам бен ба бац, кхетам шен матхӀотта бен да дац и гӀуллакх. АллахӀ везан Дела и гӀуллакх юкъа вогӀуш мел волчунна меле а бойла. Цунах пайда а баккхийла вайна. Вай пекъар къам а лардойла. ЦӀахь барахь, арахь барахь, мичахь барахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.